Cuatri par un, cuatri par un, cuatri. Trê par cinc, trê par cinc, 15. Mandi fruts! Ce? Ce disêso? Che o fasìn une sfide? Sigûr! O soi pronte. Cuatri par cinc. Cuatri par cinc, 20. Vêso lavât i dincj? Cuant che si fevele di numars, jo no fali un colp. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, mamà, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale mamà. Vigji, o ai pierdût un numar par strade e cumò no rivi a cjatâ il risultât di une operazion. O ai di cjatâ la maniere par tirâlu fûr, chel mateot di un numar. Oh. Nus è rivade une email, Vigji. Mandi Daria. O ai non Stefania. La mestre nus à dite che doman nus insegne lis tabelinis. Ce sono? Isal alc di dificil? Maman. Mandi Stefania e mandi fruts. No, no vês di vê pôre des tabelinis. A son simpatichis e a son facilis di imparâ. Baste cjatâ la maniere juste. Mi è vignude une idee. Vignît cun me. E tu sta fer li, eh? E conte fin a 100. Un, doi, trê, cuatri, cinc, sîs, siet. Il cjâf di stazion al è un grant simpaticon. Stefania e pues montâ sul prin vagon. Se jê e lei la tabeline dal trê, sul tabelon nô i din un aiût grandonon. Trê par un al fâs trê. Di grant no sarai un re. Trê par doi al fâs sîs. Met dut dentri te valîs. Trê par trê al fâs nûf. Orpo, orpo, ce che al plûf! Trê par cuatri al fâs 12, no mi plasin chestis modis. Trê par cinc al fâs 15, jo o conti se tu ti scuindis. Trê par sîs, 18, velu ca un biel riçot. Trê par siet, 21, il re dal mâr al è Netun. Trê par vot, 24, sêso mai lâts in teatri? Par 9, 27, jo mi strenç cun tant afiet. 3 par 10 al fâs 30. Di dulà rivial chest profum di polente? Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Ursule parussule, ce fâstu sun chê vît? O mangji pan e coculis. Mandi fruts! Ancje vualtris, cuant che si lavais lis mans, o disês cheste conte? Imparìnle ben cui nestris amîs Free e Ulli. Ursule parussule, ce fâstu sun chê vît? O mangji pan e coculis. Free e Ulli e lis besteatis. Lave dispès lis mans cun aghe e savon e par tant timp, almancul par 20 seconts. Intant che si lavìn, disìn sù cheste naine. Ursule parussule, ce fâstu su chê vît? O mangji pan e coculis e o spieti gno marît. Gno marît al è lât in France a comprâ une belance par pesâ so barbe Crot, che al pesave 6 e 8. Al jevave la matine, al scovave la cusine, al piave il fogarut. Joi, ce brâf chel omenut! Puartiti simpri daûr i façolets di cjarte. Veju ca! Dopo che tu ju âs doprâts, butiju tes scovacis e laviti subit lis mans. Se no tu âs cun te i façolets di cjarte e ti ven di starnudâ o di tossi, fasilu dentri dal comedon. Eh sì! Cumò o varai di lavâmi ancje il comedon. Chestis regulis a coventin par protezinus nô e lis personis che o vin dongje. Ancje chest al è un mût par volêsi ben. O mandi un curisin a ducj i miei amîs. Induvine, induvinel. No ai pice di nissune bande, ma ducj mi gratin. Cui soio? Il formadi. Induvine, induvinel. O sai scrivi une vore ben, ma no rivi a lei ce che o scrîf. Cui soio jo? La man! Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Une bocje, un il nâs, dôs lis mans par fâ la pâs, tal triangul trê cjantons, cuatri il Velu ca! Chel numar mateot che no rivavi a cjatâ vie. Al jere propit il 8. Ma a ti ti plasino lis tabelinis come a mi? Ce? Torne a dîmi ben? 6 par 8, 48, cuant mâl fasistu un figot? Ma Vigji, tal fâs daurman e ancje plui di un. Maman! Trop isal un chilo e mieç? Un chilo plui 500 grams a fasin un chilo e mieç. Viodìn ta chest pacut che o ai comprât îr. Al è un chilo just di farine di flôr. Duncje, un pacut plui mieç pacut a fasin un chilo e mieç. Mandi fruts! Ce? Une torte? No, no. Biscots? No, no, no soi daûr a preparâ une torte, nancje biscots o golosets. O soi daûr a capî trop che al pese il cjapiel che si dopre a Resie. Lu saveviso che par rosean, une varietât dal sloven che si fevele intal Cjanâl di Resie, il carnevâl lu clamin il Pusc? Provìn cumò a viodi trop che al pese un chilo e mieç sul cjâf. Impussibil, Vigji. Al è propit impussibil. Jo no sai cemût che si puedi tignîsal sul cjâf un chilo e mieç di cjapiel. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, o ai non Francesco e o soi di Talmassons. Ti plasial vistîti di mascare a Carnevâl? Maman! Mandi Francesco, sì, a mi mi plâs tant vistîmi di mascare. Ma ancjemò di plui mi plasone partecipâ a ducj i carnevâi che si tegnin ca in Friûl. Mi è vignude une idee. Vignît cun me. Velu ca il gno libron des fotografiis dai carnevâi che o soi stade. Alore, cjalait, ca o jeri a San Zorç di Resie, e chei sore di me a son i babats, o ben pipinots di stofe che a rapresentin lis mascaris brutis dal Pusc, il carnevâl. Ve invezit lis mascaris bielis, che par resian si disin lipe bile maschire. Chest al è propit il cjapiel che al pese un chilo e mieç. Oi, oi! Ce che o ai cjatât! Ah, veju ca! Lôr a son i tomâts, o ben lis mascaris di len di Tarcint. Cui sa trop che a pesin chestis. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ trops coriandui di colôr zâl che a son ta cheste imagjin in 5 seconts. Sêso pronts? Alore, vie! I coriandui di colôr zâl a jerin cuatri. Veviso induvinât? Brâfs! Vive lis fritulis, gjavât fûr di Armeline, aventuris cuntune cjavelade speciâl. Tescj e ilustrazions di Francesca Gregoricchio. Edizions Citât di Glemone. Vino di fâ i biscots? E domande Armeline. Contents come paschis, i cjavei a cumbinin une piçule sunade cun padielis e tapons, tal timp che Armeline e tire sù sul plan de taule un biel vulcanut di farine blancje. No je maniere di resisti al fof de farine blancje. I cjavei a tachin a soflâ tant che la farine e svole dute ator e e va a platâ dut ce che e cjate in cusine. Armeline, dute cuvierte di farine blancje, e pâr une fantasime. Buh! A fasin i cjavei cuant che il gjat Teo al jentre in cusine. Puar Teo, ce spac! Tal scjampâ Teo al salte su la taule e al poche la butilie dal lat, che e cole parsore di une sedon di len, che e svole par aiar e i da dentri a une padiele picjade. Un vêr tananai! La padiele e partìs tant che un disc svolant. E file fûr pal barcon de cusine e e va a sbati cuintri di un grues pomâr plen di miluçs madûrs. Ce scjassade! I miluçs a tachin a distacâsi e a riscjin di colâ sul cjâf dal puar surisin Serafin. Cuiets, nuie pôre, i cjavei di Armeline si butin a parâ i miluçs e il surisin al è salf. Ma ce vino di fâ cumò cun ducj chescj miluçs? E domande Armeline. Lis fritulis! A berlin i cjavei e ancje Serafin, e ducj a tachin a lavorâ in armonie. Mame, mame, mi compristu i coriandui? Sigûr che no. E parcè? Parcè che ogni volte che jo tai regali, tu ju butis. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Carnevâl in filastrocje, cu la mascare te bocje, cu la mascare tai voi, cun trê blecs intai zenoi. Sù frutins, al è carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Sù screait lis mascarutis, sedi bielis, sedi brutis. Preparait lis cicimbelis, sun dîs buinis, dodis bielis, e po crostu in cuantitât. fâs fieste in citât. Preparait lis cicimbelis, 11 buinis, 12 bielis, e po crost in cuantitât, si fâs fieste in citât. Su frutins, al è carnevâl, ogni scherç cumò al vâl. Su screait lis mascarutis, sedi bielis, sedi brutis. Vigji, mandi. Vuê o ai cjatât il gno libron des fotografiis dai carnevâi che o soi stade. O ai cjatât fotografiis dal Pusc, di Resie, e dai Tomâts, di Tarcint. Ce bielis tradizions che o vin ca in Friûl. Ah, ma a son ancje i Blumari di Montfoscje dongje Pulfar. O ai di tirâ fûr ancje chês fotografiis. Cumò però o vin di pensâ cemût che o lin in mascare, jo e te. Maman, fruts! Ce biel! Ce biele zornade di soreli ae fin dal mês di Zenâr. Robis di no crodi, sintî cliput in plen Invier. Dal sigûr in curt e rive la Vierte. Ce biel, la Vierte, la mê stagjon preferide! E cuant che e rive la Vierte, al tache a jessi plui cjaldut. E a mi il cjaldut mi plâs une vore, mi fâs cetant contente. Ju vu vui, ju vu vui! Oh, Mari Sante! Al tache a neveâ! Ma forsit alore nol mancje pôc ae primevere. Po ben, cu la pazience e rivarà ancje chê. Ancje l'Invier al è alc che ce. No mo, fruts? Vigji, e je rivade une email. Viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria, cuant finissistu i agns? Jo in Fevrâr. Mi plasarès fâ cualchi zûc tal viert. In chê dì cui sa che nol sedi mancul frêt. Maman, Elena. Mandi Elena. Jo o finìs i agns tal mês di Març e ancje a mi mi plasarès une vore fâ une fiestute tal viert. In chestis ocasions nus coventarès une biele formule magjiche par savê ce timp che al fasarà. O lâ a cirî intun proverbi dai nestris nonos. O ai une idee. Bale magjiche, bale di veri, disvele cumò il nestri misteri. Di une fieste tal viert pal complean o vin gole, continus daurman alc su la Madone Cereole. Chest al è il proverbi dai nestris nonos che o rivìn a viodi. Ma, bale magjiche, ce vuelial dî? Al vûl dî che se ai 2 di Fevrâr al sarà soreli, al vûl dî che o varìn ancjemò un biel pôc di fredut prime che e torni a rivâ la Vierte. Ma, bale magjiche, ce vuelial dî Madone Cereole? Jo ca o rivi a viodi une fieste religjose che e je peade al simbul de lûs. E al è propite parcè che cumò il soreli al tache a fâsi viodi simpri di plui. Lis zornadis si slungjaran e la nature e tache a dismovisi. Graciis, bale magjiche, par vênus contât alc su chest proverbi dai nestris nonos. Cumò nus reste dome di spietâ di viodi ce timp che al fasarà passandoman. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@tvstar.com opûr al numar 333 7202 814. O leiarai dut in trasmission. Tropis talputis àno i amîs di Ut? Golaine, Gjatut, di Deborah Crapiz e Doriana Alessio. Progjet finanziât de ARLeF, Agjenzie Regjonâl pe Lenghe Furlane. Corvino Edizioni. Tropis talputis àno i amîs di Ut? Nissune talpute. Magne. Pessut. Dôs talputis. Dindi. Masurin. Cuatri talputis. Lôf. Sborf. Sîs talputis. Mussat. Svuarbe cjavai. Plui talputis. Ragn. Folp. Gjambar. 100 gjambis. Volêso provâ a fâ la nêf fente cun me? Us coventin ogjets une vore sempliçs. Une confezion di bicarbonât di sodi, sbrume di barbe, une terine, une sedon. Metêt intune terine il bicarbonât. Sborfait dentri te terine la sbrume di barbe e messedait a dilunc. La nêf fente e je pronte par zuâ. Induvine, induvinel. O vin di clamâ un tratôr par gjavâ vie la nêf dentri de galarie de autostrade. Par vualtris fruts, nus coventie une pale a forme di V o une pale a forme di M? Ce? Ce vêso dit? Une pale a forme di M? Ma no! Dentri de galarie no nevee! Induvine, induvinel. O soi grues, blanc, frêt. O ai il cjâf, ma no resoni. O plâs une vore ai frutins e cul soreli mi disfi. Scoltaitmi ben, o soi grues, blanc, frêt e cul soreli mi disfi. Cui soio? Il pipinot di nêf. Al è tacât un gnûf an. Par ducj al rivarà un altri complean. E alore, cjape sù la bachete e conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Lu sai jo, e ducj lu san, che al al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde, la ligrie, cun afiet e simpatie. Lu sai jo e ducj lu san, che al è vuê il to complean, ve par te e je stade fate une torte di cjocolate, visiti simpri lis cjandelutis, di distudâlis propit dutis, i amîs, la mame e il pai, lôr ti puartin tancj regâi. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde, la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde, la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde, la ligrie, cun afiet e simpatie. Al è vuê il to complean, tancj auguris par furlan, cu la gjonde, la ligrie, cun afiet e simpatie. Vigji, cognossevistu la magjie di une bale di veri? Po sigûr! Disint une formule magjiche, jê e à tacât a fevelâ e mi à contât alc su Madone Cereole, tant soreli e tante neveole. O ai di provâ a cjatâ però ancje la formule magjiche par capî ce che tu fasis cuant che o soi fûr di cjase. Maman, fruts! O soi concentrade a cirî un libri intal catalic in linie de biblioteche. Sta cuietut un moment. Mandi fruts! Mi judaiso a sielzi? O ca 'nd è un grum. A mi mi plâs cetant lei i libris. Ju cjolarès ducj. Un cun mostris e mostriçs? O un cun fadis? Opûr un cun animâi? Opûr un cun orcui? Viodìn cui che nus scrîf vuê. Mandi Daria, o soi Lucie di Cerneglons. A ti ti plasial lei i libris? A mi sì, tant. Maman. Mandi Lucie! Sì, ancje a mi mi plâs cetant lei i libris. I miei preferîts a son chei di aventure. E vuê a buinore o ai domandât a gno pari e ai miei amîs cuâi libris che ur plasin di plui. E vignît cun me tal gno cjanton speciâl pe leture. Libris di aventure o libris di flabis? Libris fantastics o storiis ilustradis? Libris par inglês o libris par furlan? Vignît cun me. Daitmi cumò la man. Oh, velu ca! Oh, un biel libri di aventure. Chest mal à dât Michele e al conte di un frut che suntune nâf grandonone al va a esplorâ isulis pierdudis tal mieç dal mâr. Un biel libri di pôre! Il libri preferît di Davide. Cun spadis di ogni forme e colôr, il protagonist al scombat cuintri di un drâc che al spude fûc. Oh, ve ca un biel fumet. Fruts, a voaltris us plasino i fumets? Chest mal à prestât Anna, par vie che al conte di un frut e di une frute che a salvin il mont e che po dopo si son inamorâts, dopo di jessisi judâts a scjampâ di un om une vore trist. Jo cumò o torni a cirî intal catalic in linie de biblioteche. O vuei svolâ vie intun puest là che a son esploradôrs, lôfs, drâcs, fruts, trens. A mi mi plâs tant lei libris e i miei gjenitôrs mi àn simpri insegnât che plui si lei e plui fuarts si devente. E a àn propit reson. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di induvinâ in 7 seconts cuale imagjin che e rapresente Cinisintule tra chestis cuatri. L'imagjin che e rapresente Cinisintule tra chestis cuatri e je la prime. Vêso induvinât? Brâfs! Viodìn cumò se o cognossês pardabon lis flabis plui famosis. Cuale ise, tra chestis cuatri, chê che e rapresente Scufute Rosse in 7 seconts? L'imagjin che e rapresente Scufute Rosse e je la seconde, ven a stâi la letare B. Vêso induvinât? Brâfs! Fruts, volêso provâ a fâ un libri pop-up insiemi cun me? Cjolìn alore. Un pâr di fuarpis cu la ponte tarondade. Cole. Un lapis. Penarei par disegnâ. Tocs di cartoncin. O podês discjamâ di internet personaçs che us plasin une vore par fâ i protagoniscj de vuestre storie e ancje i paisaçs come ambientazion, opûr o podês disegnâju vualtris. Un cartoncin di formât A3 di pleâ tal mieç, miôr se al è di colôr scûr. Cjolìn il cartoncin e pleìnlu tal mieç. Fasìn un sfont disegnantlu a man o discjamantlu di internet e tachìnlu sul cartoncin. La stesse robe o vês di fâle cui personaçs che us plasin di plui, che o tachìn suntun altri cartoncin. Cheste part ca sot dal cartoncin, tignìnle vueide, nus coventarà par fâ di supuart al nestri libri. Pleìnle cussì. A chest pont, la robe plui impuartante e je la pleadure de ambientazion e dai personaçs. O vin la cjasute di Maman e cumò o vin di fâ chescj doi moviments. Pleâ la base orizontâl par daûr, cussì, e po dopo pleâ la cjasute a metât cun precision. Cussì. Cumò pleìn a 90 grâts e pleìn un tocut di cartoncin tal mieç par sù. Cussì. La stesse robe o vin di fâle ancje cul personaç, pleant la base, po a metât e fâ la piçule pleadure che i permeti di podê stâ sù. Cussì. Tachìn la cjasute sul sfuei A3. Atenzion che la pleadure dal sfont e à di jessi sore de pleadure dal sfuei grant. Stesse robe ancje cui personaçs che o vês sielzût. Velu finît il nestri libri pop-up di Maman. Pierut al jentre te biblioteche e al dîs: «O volarès un penin e patatinis!» Cjale che o sin in biblioteche. Oh, scusait, o volarès un panin e patatinis, graciis. Gjambis incrosadis, orelis ben spiçadis. Cjale e scolte la television, che ti cjanti une cjançon. Conte fin a trê, cjante ben cun me. Un, doi, trê. Personaçs di tantis flabis, a son orcui ancje fadis, alts gigants e spaurôs dracs, tant simpatics striis e macs. Personaçs di tantis flabis, a son orcui ancje fadis, alts gigants e spaurôs dracs, tant simpatics striis e macs. Di contâ tes mame e pai, no si strachin propit mai, lei ti sparin durmiditi, par sumiâ che divertiti. Di contâ tes mame e pai, no si strachin propit mai, lei ti sparin durmiditi, par sumiâ e divertiti. Biel doprant la fantasie, ogni flabe e je magjie, par fortune, cjâr frutin, ogni flabe e à un biel fin. Biel doprant la fantasie, ogni flabe e je magjie, par fortune, cjâr frutin, ogni flabe e à un biel fin. Vigji, ma cuâi libris ti plasino a ti? O soi sigure che ti plasedin chei che a fevelin di animaluts simpatics come te. Par esempli, lis storiis di Gjatut, che a fevelin di un gjat che ti somee. No, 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 no. No tu sês tu, Vigji. Ut al è mancul poltron e mancul mangjon di te. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel doprant furlan. cantant, no sta pierdi